ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni July shata 10 ya, laban hpang 5 ya shani re, Jinghpaw shata, Jahtum ta, Rumhpang 11 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hti tsun lu la ngut ai hpang, nawku hpung shiga, sara byin na mungga, buga ntau lamang hte, hpang jahtum, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti tsun lu la ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 10, kaji 16 kaw na 23. Ndai hpe dum chye mu, jahkraw ni a lapran de sagu ni hpe dap bang dat ai zawn, ngai nanhte hpe shangun dat made ai. Dai rai nna, nanhte gaw lapu zawn zai ladat chye nna, u hkru du zawn sumnung shingdi mu. Rai timung, masha ni hpe sadi mu. Kaning rai nme law, shanhte gaw nanhte hpe tara rung de ap kau nna, shanhte a tara jawng ni hta nanhte hpe anu kyet na mara ai. Nye a majaw nanhte gaw mung up du ni, hkawhkam ni hte maigan masha ni a man e sakse tai na matu, shanhte a man de dun bang ai hkrum na myit dai. Shanhte gaw nanhte hpe ap kau ai shaloi, anhte kaning ngu tsun na, hpa tsun na, ngu nna tau hkraw myit hkum ru mu. Kaning rai nme law, dai ahkying ten hta nanhte hpa tsun na mung, jasu jahprang ai hpe lu la na myit ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja jum mungga hpe hti tsun maru yu ai shaloi e, Madu Yesu gaw hka brang nga ai Hkristan ni a tara lam ni hpe mu mada lu na matu hte, Madu Yesu a hpang hkan ai Hkristan prat a hkrun lam hpe shadan shadawng ya ai chyum mungga daw nan rai nga ai. Hkrit tsang ai lam ni hpe nden chya ai myit atsam ningja hte shadang la lu na rai nga ai zawn, bai kam shut ai zawn re ai myit ni hpe mung kamsham ai myit hte sak hkrung tawt lai lu na matu, shiga hpe jaw ya nga ai. Bai yak hkak hkit hpa lam ni hpe nden chya ai atsam hte awng dang lam lu la ra ai zawn, myit a gawng kya lam ni hpe mung kamsham ai myit hte sha awng dang la lu na rai nga ai, nga nna anhte a Kawa a Wenyi gaw anhte yawng hpe tsun da nga ai mung re. Madu Yesu gaw shi a kasa ni a matu hpa mung n karum ya ai sha, sasana magam de dat dat na n rai, kaja wa sha teng teng ra wa ai shaloi karum ya na nga nna, ga sadi hte arau sha shi dat dat ai rai nga ai. Dai re majaw, hpang jahtum du hkra ngang kang ai ni a matu gaw, hkye hkrang la ai lam lu la na re nga nna, Madu Yesu gaw anhte yawng hpe ga sadi jaw da nga sai mung rai nga ai. Ndai lam ni mahkra hpe anhte hkan sa shakut ai rai yang, htani htana a asak mung teng sha hkam la lu na rai nga ga ai law. Ya matut nna, Wa Jau Thomas Salo Brang Awng shana ya na, nawku hpung shiga, Wa Sara Byin a mungga ni hpe hkam madat la nga ga law. Majan tsin-yam lapran, Hkristu gaw myit mada sara rai nga ai, nga na Wa Sara Byin Yu 14 Angelus mungga hta tsun lai wa ai shiga, Jun lai shata 5 ya, laban shani shana maga na Angelus akyu hpyi ai ten hta, Wa Sara Byin Yu 14 gaw, Mahte a kabu gara shiga hpe myit sumru yu let, Hkristu gaw shinggyim masha ni a tsin-yam tsindam hte n hkru n kaja ai lam ni a mahtai rai nga ai, ngu ai hpe ahkyak shatai tsun lai wa ai. Shinggyim masha ni a shakut shaja ai lam shagu hta, Yesu gaw myit mada sara hpe la sa ya ai hpe, kamsham ai Hkristan ni hpe shadum ya nga ai. Mayam prat hta Hkristu gaw lawt lu ai lam rai nga ai. Majan tsin-yam tsindam lapran hta Hkristu gaw myit mada sara rai nga ai. Yubak mara galaw ai aten hta Hkristu gaw mara raw dat ya ai lam rai nga ai. Prat a myit tsam pru ai gaw grai li ai zawn rai tim, Hkristu gaw dai ni hpe anhte hte rau gun hpai nga ai majaw, loi mi tsang wa ai lam, Wa Sara Byin sang lang dan ai, mara hte nni nkri a majaw hkala nba hkrum ai shinggyim masha ni hpe shi hkam la nna, Yesu gaw shamai shatsai ya ai, shalan shabran ya ai, hkye hkrang la ai lam hpe jaw ya nga ai. Dai majaw, wudang gaw sum mat ai kumla n re ai sha, myit mada sara hkye hkrang la ai lam, jet ai lawt lu lam a npawt nhpang rai nga ai. Wa Sara Byin Yu gaw, Hkristu a hpang hkan nang ai lam gaw, tinang hkum hpe n-gun n jaw ai sha, nyet kau ai lam n re ai sha, tsin-yam tsindam hpe lachyum mahtai jaw ya ai lam rai rai nna, prat labau a nsin sindik ai aten hta pyi nhtoi htoi tu shangun ai lam re, nga nna Wa Sara Byin tsun n-gun jaw lai wa ai. Hkristu a tsin-yam tsindam hte wudang lam hku nna sha, hpang jahtum e n hkru n kaja ai lam hpe dang kau lu ai rai nga ai. Wa Sara Byin gaw Karai Kasang a hpaji byeng-ya hpe hkam la lu na matu shagrit shanem ai lam gaw madung re ai, ngu ai lam hpe mung madi madun da nga ai. Karai Kasang gaw tinang a chye na hkawn hkrang ai lam hpe kamhpa ai gumrawng gumtawng ai ni hpe n re ai sha, shagrit shanem ai hte shi hpe ra kadawn nga ai ni hpe, chye na ai ni hpe shi hkum shi hpaw shadan dan ai. Karai Kasang a hpaji byeng-ya gaw shinggyim hkumhkrang hkam la ai shagrit shanem ai lam hta dandawng nga ai rai nna, grau nna gawng kya ai, lit li ai ni hpe jaw ya ai lam re, nga nna tsun ai. Wa Sara Byin Yu gaw kamsham ai Hkristan ni hpe Yesu a saw shaga ai lam hpe hkap la na matu n-gun jaw ai. Myit hki ba ai hte lit li kun ai ni yawng hte e, ngai hpang de sa marit, ngu ai hpe sang lang dan let, Hkristu a gandang hpe hkap la ai gaw, shi a prat hta tinang hkum hpe jaw ya ai tsawra myit hta shang lawm ai lachyum rai nga ai. Shi a sharin achyin ai lam gaw, myit mada shara hte aten galu simsa lam rai nga ai, nga nna Wa Sara Byin tsun shadum n-gun jaw lai wa ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Laiza jau ginwang, Jeyang Lawkru kaw shanu nga ai Bernadette Nhkum Doi San gaw, tsawra ai kanau kasha ni hpe kachyi mi tsun shadum n-gun jaw mayu ai. Amyu htunghking shachyen shaga ai lam hpe e hka ja ga, prat hte prat gaw, Wunpawng htunghking mamat wa nga ai hpe mu mada lu ai. Ya anhte sa kaba mat wa sai kanu kawa ni mung, shachyen shaga ai lam hpe e matut nna, ramma ni hpe tsun sharin lam madun shadum na ga, Wunpawng htunghking matut lang mat wa na gaw, ramma ni a lit mung rai nga ai ngu mu mada lu ai. Dai majaw, tinang hte n chye hkat ai kaji kawa, kanu kana, kahpu kanau, manaw manang ni hte hkrum yang, shachyen shaga ai lam n mai malap ai. Htunghking shachyen shaga chye yang she, num-mawn num la ai lam hta grai ahkyak ai. Dai majaw, tsawra ai kashu kasha ramma ni e, shachyen shaga ai lam hte Wunpawng htunghking lam hta hka ja la na gaw n mai malap ai, ngu nna n-gun jaw shadum mayu nngai. Matut nna, Nhkum Doi San kaw na sha, shawng nnan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai, hkungga let, RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam ja nga u ga, anhte nawku hpung masha ni yawng mung, Karai Wa gaw akyu hpyi karum ya nga ga, Wa Karai kaw na laklai chyoi pra wenyi hkam la lu mi ga, akyu hpyi shakram dat ai hte, bai na Katolik ramma kashu kasha ni, Jawng mama, tara kaw sara sara num ni hte tengman ai hku woi awn ai, mung du, hpaji du, law law byin tai wa mu ga, anhte nawku hpung masha ni kaw na mung akyu ja ja hpyi karum ya nga ga, nga nna saw shaga shana da nga ai. Matut nna, Zaubung jau ginwang, San Luka ninghtawng, Hka Shang kaw nga lai wa nna, ya Shweli jau ginwang, Nawng Lung sha ninghtawng, Nawng Lung kaw shanu nga ai Cecilia Hpaulu Bawk Sin gaw, RVA madat hkam la nga ai, ngu ai gaw akyu rawng dik ai, kalang lang myit n pyaw ai ten hta madat hkam la yang mung, myit hpe e n-gun mi alu re mung, madat hkam la ai, dinghku lamang madat yang mung, n-gun mi alu, tsi mawan ni tsun dan rai, n lu madat yang pyi myit n pyaw ai. Dai majaw, shiga hpe shapoi ya nga ai Wa Jau mama sara sara num ni yawng hpe mung, nachying wa chyeju dum dik ai lam shana da nga ai. Matut nna, Dingsing jau aseng, Lana sara ninghtawng, Nanla zup ja, IDP camp kaw shanu nga ai Zingwa Hkawn Tawng gaw, hkungga tsawra ai machyi masha hpe hkap gawn lajang nga ai tsi magam gun ni hte e, tsi tsi hkam la nga ai kanu kawa, kahpu kanau, kashu kasha, manaw manang ni hpang de mu mada ai, chye ai daram kachyi mi tsun dan mayu ai, tsun shut ai rai yang mung, mara dat ya marit ngu, shawng hpyi nem dat nngai. Tsi sara magam gun ai ni mung, nkau ni gaw gumrawng ai kun, mara ga n pyaw ai kun, machyi masha ni sa wa ai shaloi, ga grai n pyaw na, hkap shaka ai ni mung nga ai, grau pyi machyi na zawn nga hkam sha ai mung law law nga ai, matsan ai lu ai hpe yu ai zawn, lu ai ni hpe gaw lu ai zawn, matsan mayan re ai ni hpe gaw matsan mayan rai gumhpraw lu ai i, mai byin ai i, nga san ma ai. Machyi masha ni gaw tsi rung hpe kam na she sa wa ai re, n myit mada ai sha, kanu n rai, kasha, asak si sum mat wa ai rai yang, myit n pyaw na kaning nga mung tsun na re, dai hku tsun ai mung, shawng lam de grau hkrak ai hku, tsi gawn lajang ya lu na matu, hpaji re, masha langai lama mi tsun sai nga yang, shada mara, tam hkat, shating sharai na gaw rap, masha ni tsun ga ai, nau teng ai tsun jang mung, mare shinggan de bai rai wa ai nga, dai hku n mai ai, dai hku tsun ai gaw, bungli langai grau hkrak hkra, galaw sa wa lu na matu re, mara tam hkat ai, prat n rai sai, dai majaw, shada da, myit galu, tsawra myit madun hkat ga ngu, mu mada lu ai daram tsun dat nngai, nga nna saw lajin shana da nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, a ri shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, shingwi shi Mary Lu Mai shingwi shapyaw da ai, Ngai Tsaw ai Nu Yan Wa ngu ai ganukwa hpe shakawn shagrau ai yu ngwi mahkawn hte shingwi shapyaw ya na ga ai law. Shawng de Kuhkai jau aseng, Hupyek buga hta nga lai wa nna ya, Kuhkai kaw bai htawt shanu nga let, Ganbau magam bungli a majaw Miwa mung Wensu hta du nga ai. Jan Elizabeth Maran Hkawn Nan gaw shawng nnan Hpan Madu Karai Wa hpe chyeju dum nngai. Ngai tsawra ai kaning yan rai nga ai, Lashu Shadaw Ginwang, Pangpau jau aseng buga na, ya Miwa mung, Gawngdung kaw mayaw dinggaw de nga ai, Jan Noelin Lahpai Jan Nu hte, Jan Catherine Lahpai Jahtang San yan a myu nbung makam masham nbung ai ni hte dinghku de nga ai rai timung, tinang a makam masham hpe ngang ngang jum tek let, tinang a kashu kasha ni hpe mung, anhte a makam masham Karai Wa kaw gade ram mai kaja nga ai lam hpe galoi mung tsun sharin achyin ya chye ai kanu kaja yan rai nga mu ga, shan hkawng yan a dinghku mung, ni hte ni grau grau nna mai kaja ai lam ni hta rawt jat wa lu mu ga, ngu ngai kaning myit dum kyu hpyi ya let hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Laiza jau aseng jeyang hta shanu nga ai Asumta Maru Lumban gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Wa hpe chyeju dum ai. RVA hta laika ka let hpaji jaw n hprai ai sha madat hkam la nga ai, Ning Madalena Lasang Hkawn Ra hte Ning Balu Hkawn Nu ni yawng ngwipyaw hkam ja let, tinang hte seng ang ai magam bungli ni awng dang ai chyeju ni mung hkam la u ga, myit dum shakram let kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Dingsing jau aseng lana shara ninghtawn, lana zup ja IDP camp kaw shanu nga ai Zinwa Hkawn Tawng gaw, lai wa sai April shata 29 ya shani hta shangai nhtoi ladu hkrum sai shadang, gumring awng Karai Kasang a chyeju hte galoi mung sak hkrung lu ai hpe chyeju shakawn ai, matut nna Karai Kasang bau sin ya ai hte, ma a shawng lam mahkra hta grau nna rawt jat galu kaba wa u ga, akyu hpyi ya let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Namti jau ginwang, Namti Muklung, Lampraw Yang mare, Lakat Lawk kaw shanu nga ai Jan Elizabeth Nmawhka Jang Ai gaw, Namti jau ginwang na nambat langai lang galaw ai npawt nhpang Chyum laika BBS sharin hpawng hpe 4 ya tup sharin ya sai Sister Maria Jahkawng Lazalet hte Sha num Rita Doi Ling yan hpe yawng a malai chyeju dum dat ai lam tsun let, a ri shiga madat ai ni yawng a matu hte hpawn hkawn kumhpa hpe hpyi shawn ya nga ai. Matut nna, Manmaw Shadaw ginwang, Mangwinji lawk langai kaw du nga ai Teresa Dashi Hkawn Ra gaw, Mai Ja Yang de nga ai Shawng Yan Ratu hte ma ni, nta masha ni yawng galaw hkawm sa ai magam bungli yawng hta Karai Kasang tup bau sin ya let, magam bungli ni mung grau grau na awng dang ai chyeju ni hkam la lu u ga, kyu hpyi karum ya let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Elizabeth Maran Hkawn Nan laksan hpyi shawn dat ai, Ngai Tsaw ai Nu Yan Wa ngu ai yu ngwi mahkawn hte shiga hkam madat nga ai, nu wa hpunau Jinban yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. E, ani seng wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkum nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi, mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu mi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw, hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng e ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, garan ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da. Ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngut nna, sadi maja ra ai shara ni hpe mung aning ni chye da ra ai lu. Le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai shara ni, majan na majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkawng na nam maling ni, majan nhpan byin ai shara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit shara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myit hprap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan, tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, wa ya sumri daw ni hte, myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hteng, kyem kaw bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa, hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shimlum lam a shingtawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi maja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra shimlum ai hku nga sa ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bau sin makawp maga ya nga u ga law.